Iyo nama yari yahuje urwaruka rwaserukiye abandi, ikaba yatunganijwe n'ishirahamwe API hamwe n'ishirahamwe ry'Abarundi baba hanze bita Action Internationale de la Diaspora Burundaise mu rurimi rw'Igifaransa. Iyo nama yari ifise intumbero yo guhamagara abanyamitahe bo mu Burundi n'abo mu mahanga kugira baze bateze imbere Uburundi no kugira bagerageze gufasha abakiri bato kuronka akazi. Musa Masumbuko yaserukiye ishirahamwe ry'Abarundi baba hanze avuga ko urwaruka ruhamagarirwa kwerekana ivyo bakeneye, hanyuma bagaca babafasha kubishikako, haba ku bijanye n'uburyo canke kubungura ivyiyumviro, hama ngo imigambi ikazonyaruka bivanye n'uko bakoranye n'urwo rwaruka. Kugira ngo tubafashe, twebwe tuvuga tuti ntidushobora kuza dufise imfashanyo bwego, kuko iyo mfashanyo ntiyo bari y'urwaruka, yo bari guhaca uko tuba twifashe twebwe. Icya mbere na mbere turabumviriza, twumviriza ibyo bagona, twumvira icyo bashaka, ingorane zabo n'ukuntu bonyene. Buriya umuntu akubwiye ko afise ingorane aba azi n'umuti wayo. Batubwire ingorane, batubwire n'umuti, hama twebwe duheze tubafashirize aho nyene aho bashaka. Niyo mfashanyo izogira akamaro. Tuzokwihuta cyane rwose, turazi yuko iyi ngorane yihutirwa, byose bizovana nuko dukora n'urugwaruka. Noel Nshimirimana yaserukiye ishirahamwe API yamenyesheje ico izo nyigisho zizoshikako n'ico zizomarira urwaruka. Ni ukugira tuhimirize urwaruka kugira rushobore gushinga imitahe, na cyane cyane turuzaniye abantu bavuye hanze bafise ubundi bumenyi, bafise experience, kugira bababwire ibyo bintu ngene bigenda. Mu migambi y'ikigo API harimwo muri rusangi guhimiriza ivyerekeye gushinga imitahe hamwe n'ivyo kugira ivy'ubudandazi hanze. Mugabo ibyo byo guhimiriza gushinga imitahe harimwo ibyo kwigisha no gufasha abantu bagira amashirahamwe kugira babikore neza. Izo nyigisho rero ngo ni inyungu nini kugwaruka, kuko baravye hirya no hino bakaronka akarorero, bakaronka n'inguvu, bazofashwa biteza imbere, mu gihe gushika ubu hari abibaza ko leta yonyene ari itanga akazi.